Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Bersyukurlah bagi Anda yang sedang memelihara kucing di rumah Sebab seperti inilah manfaat luar biasa Jika kita memelihara hewan kesayangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini Menurut Islam dan menurut medis Banyak orang yang masih merasa takut untuk memelihara kucing karena mereka menganggap bisa berdampak buruk bagi kesehatan, padahal perlu kita ketahui bahwa semua makhluk yang diciptakan Allah di muka bumi ini tentunya mempunyai kegunaan masing-masing, seperti halnya dengan kucing. Meskipun ada sisi negatif dari hewan lucu ini, seperti suka mencuri ikan di atas meja atau sering buang kotoran sembarangan. Namun ternyata kucing juga memiliki manfaat yang luar biasa bagi orang yang memeliharanya Kucing merupakan salah satu hewan yang lucu dan menggemaskan dan termasuk dalam hewan yang istimewa di dalam Islam Sebab merupakan hewan peliharaan Nabi Muhammad SAW yang sangat disayangi Dalam Islam ada 12 manfaat yang luar biasa jika kita memelihara kucing Yakni, satu menjadi timbangan kebaikan saat kiamat. Seseorang yang memelihara kucing ataupun binatang lain di jalan Allah, dengan penuh iman pada Allah dan meyakini akan kebaikan yang diberikan Allah, maka kebaikan yang sudah kita berikan kepada hewan tersebut bahkan membersihkan kotorannya kelak akan ditimbang sebagai kebaikan di hari kiamat. Kedua, melatih sikap empati. Dengan memelihara kucing maka akan menjadi latihan sifat empati pada sisi orang. Dan anak kecil yang dalam masa perkembangannya dikelilingi oleh kucing, maka ia juga akan menjadi anak yang terlatih memiliki sifat empati yang penuh rasa kasih sayang serta selalu memiliki pertimbangan atas apa yang dilakukan, yakni memberi dampak baik atau dampak buruk. Ketiga mendapatkan rahmat di hari kiamat. Seseorang yang menyayangi hewan seperti kucing dan hewan lainnya, termasuk hewan sembelihan sekalipun, maka akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kiamat nanti. Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa yang menyayangi meskipun terhadap hewan sembelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat." Hadis riwayat Bukhari. Keempat, mendapatkan ampunan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari Syekh Dr. Muhammad Lukman dalam syarahnya di Kitab Adabul Mufrad menyebutkan bahwa setiap Muslim memang sudah dianjurkan untuk selalu berbuat baik pada semua hewan seperti kucing supaya nantinya bisa mendapatkan ampunan dan juga ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelima merupakan sedekah, Umat Muslim sangat dianjurkan untuk memelihara, memberi makan, dan juga minum pada hewan seperti kucing. Khususnya saat hewan tersebut sedang lapar dan haus, sebab akan jadi berdosa jika membuat hewan tersebut menderita. Dengan memelihara kucing tersebut, maka sudah dijadikan sedekah bagi orang tersebut. Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda. Pada setiap sedekah terhadap makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan dapatkan pahala kebaikan. Seseorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Keenam dosa diampuni. Seorang Muslim juga sangat disarankan untuk menolong hewan terutama hewan-hewan yang sedang menderita kelaparan dan haus, termasuk hewan najis sekalipun seperti anjing. Hal ini membuat umat muslim tidak memiliki pengecualian untuk menolong binatang seperti kucing dan hewan najis seperti anjing, karena tujuannya sangat mulia, yakni tidak membiarkan hewan tersebut menderita. Dengan memberi makan dan minum kepada hewan-hewan yang menderita kelaparan dan haus tersebut, maka perbuatan dosa dari orang yang menolongnya akan diampuni Allah. Hal ini sebagaimana bunyi hadis. Seorang wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu wanita itu melepas sepatunya, lalu diikat dengan kerudungnya dan diambilnya air dari dalam sumur, lalu diminumkan ke anjing itu. Maka dengan perbuatannya itu dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari. Ketujuh, kucing bukan hewan najis. Allah sendiri sudah meniadakan najis pada kucing. Oleh karena itu, meskipun kucing sudah memakan sesuatu yang najis seperti bangkai dalam jumlah sedikit ataupun banyak, maka menurut ucapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kucing itu tetaplah bukan hewan najis. Kedelapan, kucing mempunyai irama dengkuran serupa zikir kalimah Allah Kaum sufi percaya jika dengkuran nafas kucing mempunyai irama yang serupa dengan zikir kalimah Allah subhanahu wa ta'ala Kesembilan, kegiatan yang disukai Allah subhanahu wa ta'ala Memelihara kucing dengan cara merawat dan menyayanginya menjadi tanggung jawab dan juga kewajiban kita sebagai majikannya Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat menyukai seseorang yang memiliki rasa kasih dan penyayang pada hewan. Ke-10, air liur kucing adalah suci. Dalam beberapa hadis, Nabi juga sudah menekankan jika air liur kucing tidaklah najis dan bahkan air bekas minum kucing bisa digunakan untuk berwudhu. Sebab kucing dianggap sebagai hewan yang suci. Hal ini sebagaimana bunyi hadis Kucing itu tidaklah najis Ia binatang yang suka berkeliling di rumah atau binatang rumahan Habis riwayat At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Daud, dan Ibnu Majah Kesebelas, kucing adalah perhiasan rumah tangga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di saat pergi ke Batan, sebuah daerah di Madinah, beliau berkata, "Ya Anas, tuangkan air wudhu untukku ke dalam bejana Lalu Anas menuangkan air Ketika sudah selesai, Nabi menuju bejana Namun seekor kucing datang dan menjilati bejana Melihat itu, Nabi berhenti sampai kucing tersebut berhenti minum Lalu berwudhu Saat Nabi ditanya tentang kejadian itu Maka beliau menjawab Ya Anas, kucing termasuk perhiasan rumah tangga ia tidak dikotori sesuatu, bahkan tidak ada najis. Kedua belas disayang penghuni langit di dalam sebuah hadis yang sudah diriwayatkan oleh Muslim. Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Orang yang penyayang maka akan disayang oleh Allah. Sayangilah makhluk Allah yang ada di muka bumi, maka niscaya juga akan disayang penghuni langit." Memelihara kucing, selain sebagai ladang pahala, kita juga bisa mendapatkan manfaat dari segi medis, yakni kesehatan pikiran dan terapi mental. Dilansir dari beberapa sumber, kucing selain bisa jadi teman yang setia bagi kita, hewan berbulu ini juga bisa membuat hari-hari kita jadi lebih bahagia dan berwarna. Bahkan juga membuat kita lebih aktif dan tidak sekedar malas-malasan. Manfaat-manfaat memelihara kucing dari segi medis antara lain: satu, lebih percaya diri. Dalam sebuah studi, diungkapkan bahwa orang yang memelihara hewan akan merasa lebih percaya diri dan tidak merasa kesepian. Kita juga akan memiliki kepribadian yang lebih berani dan akan bersifat terbuka dibandingkan orang yang tidak memelihara hewan. Kedua, terhindar dari depresi. Ketika kita memelihara kucing, sikap dan wajah kucing yang menggemaskan perlahan akan membuat kita rileks. Dan jika kita sedang stres atau depresi, mereka bisa membuat kita melupakan stres dan depresi tersebut. Ketiga, bikin mood jadi happy. Saat mood kita sedang berantakan, kemudian kita melihat kucing kesayangan bertingkah menggemaskan, maka perlahan mood kita akan lebih baik. Dengan membelai kucing, suasana hati dan mood akan kembali happy. Keempat, menurunkan tekanan darah. Dalam sebuah studi, ketika kita merasakan bahagia saat membelai kucing, maka tingkat stres kita akan berkurang tekanan darah pemilik kucing pun akan menjadi lebih rendah lain lagi dengan penelitian dari University of Minnesota yang mengungkapkan bahwa orang yang tidak memelihara kucing memiliki risiko 40% terkena serangan jantung Oke pemirsa yang beriman, itulah rahasia besar dari memelihara kucing Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.